Дзӕуджыхъӕуы сбӕрӕг кодтой ӕрыгон курдиӕтты регионалон ӕркасты дебюты уӕлахиздзауты. Уыдон сты, сфӕлдыстады зӕрдӕргъӕвдӕй чи архайы, уыцы фӕсивӕд. Ӕртӕ уӕлахиздзау сентябры ацӕудзысты фестивальмӕ Мӕскуымӕ. Мадзал сараздзысты ӕвдӕм хатт. Йӕ сӕйраг нысан – ӕрыгон артисттӕм фӕкӕсын. Уымӕй уӕлдай, театралон архайджыты республикон цӕдис йӕ афӕдзы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ӕнтыстджын ӕмгуыстады тыххӕй фӕбӕрӕг кодтой дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты дӕр. Абоны хуызӕн цас хъӕуы, мӕй иу хатт, дыууӕ мӕй иу хатт уӕддӕр хорз уаид. Кӕрӕдзи фенын, аныхӕстӕ кӕнын. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг бацӕуы спектакльмӕ ӕмӕ кӕимӕ аныхӕстӕ кӕна спектакль, уый дӕр не мбӕлы. Нӕй рӕстӕг нӕй. Иу дӕр кусы, иннӕ дӕр кусы ӕмӕ афтӕ куы та дзӕбӕх аныхӕстӕ кӕ ӕмӕ куыддӕр адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн, стӕй кӕимӕ дзура, уымӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕнис. Ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг цыдтӕн алы спектакльмӕ дӕр. Ӕмӕ-иу раст ӕмӕ-иу се ппӕтӕн дӕр загътон бузныг. Республикӕйы театралон архайджыты цӕдис у Цӕгат Кавказы федералон зылды егъаудӕртӕй иу. Ныридӕгӕн дзы ис 250 адӕймаджы. Стыр ӕргом здахынц социалон ӕххуысмӕ. Ӕрӕджы бабӕрӕг кодтой, регионы госпитӕлты Украинӕйы ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ кӕй дзӕбӕх кӕнынц, уыдоны. Мах сарӕзтам ахӕм фронтовая бригадӕ ӕмӕ госпитальтӕ госпитальтӕм цӕуынц ӕмӕ сӕ бон куыд у, афтӕ сын сӕ зӕрдӕ цӕмӕй бынтон ӕрхӕндӕг ма уой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у, фӕлӕ уӕддӕр ма сын сӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс кӕнӕм, ууыл архайӕм. Театр кусы кӕддӕриддӕр, кӕддӕриддӕр кусы ӕмӕ кӕддӕриддӕр кусдзӕнис. Уый у махӕн нӕ хӕс. Уый у махӕн нӕ хӕс, махӕн нӕ хӕс, цӕмӕй адӕмы сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм, бахъӕлдзӕг кӕнӕм, ныфс сын бавӕрӕм. Ууыл архайӕм.